Александровна, Феврония Васильевна, эдьиийбит күнүтүк аныыр киһибит Екатерина Петровна уонна бүгүҥҥү тэрээһин бары кыттыылаахтара. Бука барыгытыгар үтүө күнүнэн итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Олоҥхо өттүгэр үлэбитин эмиэ бу кэнники сыллартан иилээн-саҕалаан ыыппыппыт. Ол курдук биһиги нэһилиэккэ бу 2013 сылтан балаҕан дьиэтэ тутуллан аһыллан, Сырал тулааһына диэн ааттанан, ол тула түмсэн, онно дьоммут-сэргэбит общественнай түмсүүлэрбит кыттыһан, үчүгэй баҕайы иилээн-саҕалаан, үлэлээн-хамсаан киирэн барбыппыт. Дьэ уонна то улууска биһиэхэ 2015 сыллаахтан олоҥхо хамсааһына күүскэ иккис тыынын ылыытын саҕана биһиги Афанасий Николаевичпыт, Валентина Петровнабыт дьоммутун-сэргэбитин түмэн олоҥхоҕо сыһыаран, сиэргэ-туомҥа сыһыаран барбыппыт. Ол кэннэ дьэ 2015 сыллаахтан саҕалаан тирэх билии үөрэҕин үөрэтэн, кут-сүр үөрэхтэрин ыытан, биһиги нэһилиэккэ Хыдьаайа Байдам Филипповтар кэлэн элбэх-элбэх киһини нэһилиэк олохтоохторун бу үтүөҕэ, сиэргэ-туомҥа, алгыска уһуйан үөрэтэн барбыттара диэн. Ол кэннэ дьэ биһиги нэһилиэккэ эйгэ түмсүү тэриллэн, Афанасий Николаевич анал үөрэҕин ааһан кэлэн дьэ дьоммутун-сэргэбитин түмэн иилээн-саҕалаан барбыппыт. Уонна оттон уопсайынан бу киһи олоҥхоҕо бэлэмнэммит курдук сананан биһиги улууска, республика ыытыллар тэрээһиннэргэ кыттаммыт, хайдах буолуохтааҕын тута көрөммүт, дьэ бу маннык киллэриэххэ сөп эбит, маннык дьаһаныахха сөп эбит, биһиги бэлэм буоллубут, кыайар буоллубут дии санааммыт 2018 сыллаахха Дарыбыан Дабыдов өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх сылынан улууспутугар бастакы Олоҥхо ыһыаҕын ыытыыны саҕалаабыппыт. Дьону ыытарбытыгар дьэ туох өттүгэр биһи тирэҕирэбитий диэҥҥэ бастатан туран дьоммут-сэргэбит бэлэмнэри этэ. Уонна иккиһинэн бу Афанасий Семенович Федоровтыын алтыһаммыт, Афанасий Семеновиһы кытта тутуһаммыт, күн көрсүүтүттэн саҕалыахха диэн өй-санаа, тыл-өс киирэн, бу манна биһиги күндү дьоммут Майя Гаврильевна улахан көмө сүбэ-саргы буолбута Валентин Костюкинович Козлов сүбэ-саргы буолбуттара. Дьэ итинник гынаммыт биһиги дьэ нэһилиэкпитигэр олоҥхо ыһыаҕын үрдэ улахан үөрүүлээх таһымҥа өрө күүрэн дьон-сэргэ бары түмсэн оҕолуун-уруулуун хаастаах эдэр дьоннуун бары кыттыһан ким ситии оҥорон ким араас сувенирдары оҥорон бэлэҕи-туһаҕы оҥорон кыттыы буолбута. Уонна таһаама үчүгэй диэн бу олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыбыт нэһилиэккэ ыытыллыбытынан биһиги нэһилиэк олохтоохторун аҕыс уонтан тахха бырыһыаннара сахалыы таҥаһы таҥныбыппыт. Ол иһин үрдээх биһиэхэ нэһилиэккэ аҕыйах этэ бу сахалыы таҥас диэн. Онтон дьэ бу ыһыах ыытыллар буолан оҕоттон саҕалаан оҕонньоругар тиийэ, эдэриттэн саҕалаан эмэнигэр тиийэ бары дьэ сахалыы таҥастанан мин була бу төрдүс нүмердээх көстүүммүн кэтэн олоробун сонун эптэ. Холобура диэн этэбин. Уонна уопсайынан олоҥхоҕо үлэни ыытар буоллахха аҥардас бу күрэхтэһиилэринэн эрэ буолбакка биһиги нэһилиэктэн төрүттээх Дьохсоҕон кыыһа диэн Акулина Михайловна Игасованы ааттыахпын сөп. Кини бу 21 үйэҕэ үктэнэн баран биир бастакы олоҥхону суруйааччылартан биирдэстэрэ диибин. Кини хас да олоҥхолоох, оҕолорго аналлаах олоҥхолоох, улахан дьоҥҥо аналлаах олоҥхолоох. Аны ол олоҥхолорун суруйбутун дьэ куһаҕана дьэ кыайа иликпит, биһиги кинигэ гынан күн сирин көрдөрө иликпит. Ити биирэ. Иккиһинэн буолла кини олоҥхолорун биһиги бөлөхтөрбүт холуура Валентина Петровна Харайданова, Эбээ Бааля салайар, иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьар удьуор утум кини сиэннэринэн, оҕолорунан үчүгэй баайдык көрдөрөллөр. Үлэлэһэн киирэн барбыппыт. Онтон аны олоҥхо биир төрүөтүнэн үйэтитиигитигэр уонна олоҥхону чинчийэн көрүүгэ эмиэ ылсыбыппыт. Ол курдук бу биһиги биир дойдулаахпыт Петр Николаевич Баснаев кэргэнинэ Матрена Владимировналыын чинчийии үлэтин ыытаннар, бу Таатталары уопсайынан олоҥхо фольклор өттүгэр улаханнык баттыы сылдьыбыттарыгар ФСБ архыыбар киирэн хас даҕаны биһиги ааттаах-уоллаах нэһилиэк олоҥхоһуттарын ааттарын булан, хомойуох иһин олоҥхолоро барыта былдьаныллыбыт олоҥхолорун опистара бааллар, ол эрэн олоҥхолорун кыайан көстүбэтэхтэрэ, 26 киһи олоҥхото бу ФСБ архыыбыгар туттарыллыбыт эбит. Бу биһиги нэһилиэктэн аҥардас. Сөп. Итигирдик ону ити үлэ үчүгэй баҕайытык үлэлэнэн иһэн хомойуох иһин оттон биһиги күндү кийииппит Матрена Владимировна күн сириттэн күрэнэн хаалан ити иһитэ иһиппэккэ сылдьар. Ол эрэн Утум Егоров Захаров бу тыл, тылы чинчийэр институту кытта тэҥҥэ үлэлэһэн, Дарыбыан Дабыдап олоҥхотун булан, ону биһиэхэ биэрэн турар, ол олоҥхону биһиги эмиэ толорбуппут. Ону сэргэ бу Анна Ивановна Кириллова диэн Чоҥоот кыыһын эр соҕотох, эрэйдээх-буруйдаах эр соҕотох олоҥхотун эмиэ булан. Билигин ити оҥоро сылдьар. Онон ти биһиги ирдээһин үлэтин, дьоммут олоҥхолорун ирдээһин үлэтин ыыта сылдьабыт диэн. Өссө биһиги оттон бу Афанасий Николаевич салайар бөлөҕөр биһи Дьохсоҕон олоҥхоһуттарыгар 15 кыттааччы баарбыт, сааспыт арааһынай. Уонна оттон Афанасий Николаевич ону хайдах таҥара диэтэххэ, бу төрдүбүтүгэр олоҥхоһуттаахпытынан онон көрөн ылар эбит. Холобура, мин эһэбин оттон уот хойостоон буолар Илларион Ефремов диэн быйыл дьэ ити республикаҕа ыытыллар куйаар ситиминэн ыытыллар тойук да буоллун туох куонкурустары кыттан үрдээн үчүгэйдик ситиһиилээхтик кыттар уолбут эһэтэ Иван Матвеев Христофоров диэн 1958 уонна 59 сыллар 59 аҕыс уонна 60 сыллаах ыытыллыбыт олоҥхо күөн күрэһигэр республика икки төгүллээн кыайбыт киһибит кини уола сиэн уола ити кытта сылдьар итинник бары өттүнэн туохтаах диэн онотон нэһилиэккэ Олоҥхону толорооччу биэс бөлөх баар. Бу Дьохсоҕон олоҥхоһуттарын таһынан удьуор утум Харайдаанаптар, бу Валентина Петровна оҕолорунаан, сиэннэринээн, хос сиэттэринээн, ону таһынан оскуола учууталларын бөлөҕө, детсад уһуйаанын иитээччилэрин, үлэһиттэрин бөлөҕө, ону таһынан бу оскуола оҕолорун бөлөҕө диэн баар. Дьэ манна үчүгэй баҕайы олоҥхо киэһэлэрэ буолааччылар, ыалларынан сылдьан олоҥхолооһун да буолааччы, итирдик диэн. Оттон мин этиэм этэ биһиги олоҥхону бу таһаараммыт тугу тутуохтаахпытый? Биһиги олохпут бүтүннүүтэ олоҥхо тутулун тухары тула, олоҥхо сүрүн тосхоллорун тула ыытыллыахтаах. Биһиги ол онно тирэҕирэммит, айыы сырдык үөрэҕэр кыһалламмыт, бу олоҥхону тута сылдьаммыт оҕону кыра эрдэҕиттэн иитэн төрөөбүт ийэ тылыгар, сиэргэ-туомҥа, культураҕа, норуот муударастарыгар иитэн таһаарыахтаахпыт диэн бүтүннүүтэ бу Дьохсоҕон нэһилиэгэ олоҥхо тыыннанан олоххо олоруохтаахпыт диэн ыалы хатааччыны тутуһан үлэлиибит. Мин наһаа махтанабын, биһиэхэ күүс-көмө өйөбүл буолар Изабелла Александровнаҕа, Майя Гаврильевнаҕа, бары сүбэһит үтүө дьоммутугар уонна таһаамай үчүгэй диэн биһиэхэ бу Афанасий Николаевич курдук улахан үтүө убайдаахпыт иилээн-саҕалаан барыбытын көрөн-истэн, бүөбэйдээн, ыйан-кэрдэн илдьэ сылдьарга туох тула сиртэн халлааҥҥа махтанабын уонна тылы Афанасий Николаевичка биэриэхпин баҕарабын. Үтүө күнүнэн буоллун, барытын Олоҥхо декадата ыытыллар туругунан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Биһиги олоҥхону уһуйааччылар, олоҥхону интэриэһиргиир дьоҥҥо сүрдээх үчүгэй бырааһынньык. Бүгүн оруобуна оскуолаҕа бараммыт олоҥхо декадатынан, хомус күнүнэн, оскуола оҕолорун барытын мунньаммыт, хомустатаммыт, барыларын оһуохайдатаммыт, үөрдэн-көтүтэн кэллибит. Онтон мин бэйэм аан маҥнай 2015 сыллаахха Афанасий Иванович Федоровка алгыска баран үөрэммитим. Ол үөрэнэн кэлэн оттон манна дойдубар алгыһы саҕалаан киирэн барбыппыт. Биһиэхэ ыһыахтарга алгысчыттар уохтарын нэһилиэккэ барыта тутах буоларын бары билэбит. Биир алгысчыт баар буоллаҕына улууһу барытын кэрийэ сылдьан алгыстаах алгыстыыллар этэ. Ону мин дойдубар алгысчыт наада эбит диэн оттон уһуннук киэҥник толкуйдаан баран баран үөрэнэн кэлбитим. Ол кэнниттэн ити 2017 сыллаахха Майя Гавриловна Валентин Константинович Козлов давай биһи Победаҕа күн тахсыытын оҥоруохха диэн этии киллэрбиттэрэ мин манна баһылыкпын кытта сүбэлэһэн Афанасий Семеновиһы ыҥыран аҕаламмыт биһиги сынньалаҥ сирбитигэр бу күнү көрсөр сирбитин туох баар балаҕаннары туох баар күрүөлэри хаһаалары сылгы баайар сирбитин кымыс баайар иһиппитин хомуспутун барытын нэтэрээһин боҕон үлэтин ыыппыппыт. Онуттан бу нэһилиэкпит олохтооҕо Владимир Хрисанфович Тарбахов сүрдээх үчүгэйдик бу Петр Егорович эдэр ыччаттары кыттыһыннаран эдэр уолаттарыттан барытын успейдаан ол биир сайын иһигэр барытын сүрдээх үчүгэйдик күн тахсар күн көрсөр сирбитин наһаа үчүгэйдик оҥорон кэбиспиттэрэ. Дьэ ол кэнниттэн 2018 сылтан олоҥхо ыһыаҕын тэрийиэххэ олоҥхолуур эбиппит диэммит олоҥхоҕо дьоммутун уһуйуохха диэн Петр Егорович этии киллэрэн дьэ дьоммутугар сүрдээх улахан республиканскай масштабтаах олоҥхо күннэрин тэрийбиппит. Ити кэнниттэн оттон улууска ыытыллар, республикаҕа ыытыллар туох баар олоҥхо күннэригэр ыһыах барытыгар кытта сатыыбыт. Аҥардас биһи олоҥхонон эрэ буолбакка, оһуохайы эмиэ дьарыктыыбыт. Урукку өттүгэр Тааттаҕа оһуохай диэн улаханнык эмиэ ылламмакка хаалбыт этэ. Онуттан биһи тэрийэммит манна бэйэбит ол Эйгэ диэн түмсүүбүтүгэр, Саһарха диэн үҥкүү түмсүүтүгэр олоҥхоһуттарбытын мунньан, оскуола оҕолорун мунньаммыт, бу тулар сырал тулааһына балаҕаммытыгар дьэ олоҥхобутун, оһуохайбытын үөрэтэбит. Дьэн оттон син дьоннор үөрэнэннэр республикаҕа син биллэр оһуохайдыттар таҕыстылар диэххэ сөп. Ол курдук холобура мин кэннибит Уйбаан Потапов диэн эмиэ Саха сирин оһуохайын үтүөлээх этээччитэ буолбута. Лариса Анатольевна Попова диэн ырыаһыт кыыспыт бу Илин Эҥэргэ оһуохай толоруутугар гран-при буолбута. Онуттан оһуохайга син ситиһиилэрдээхпит, куһаҕаны оһохтук толоро сылдьабыт. Онтон дьэ быйыл өссө үөрүөхпүтүн иһин күммүт-дьылбыт үчүгэйдик туран биэрдэҕинэ, табыллан биэрдэҕинэ, аны хайан Саха автономия тэриллибитэ 100 сылыгар сөп түбэһиннэрэммит республиканскай оҕолорго аналлаах ыһыах тэриллээри сылдьар. Олоҥхо ыһыаҕа диэн ааттыыбыт. Онон дьоҕоломмутугар эмиэ бэйэбит нэһилиэкпит олоҥхоһуттарыттан олоҥхо үөрэтэммит, оһуохайга үөрэтэммит, бу уже үлэлэрин аргыаҕайдык мунньахтааммыт, сөргүтэммит саҕалаатыбыт. Оскуола оҕолоро эмиэ да сүрдээх үчүгэйдик томторук боҕотун тигэн эрэллэр, ыаҕыйа боҕотун тигэн эрэллэр, ситии боҕотун оҥорон эрэллэр, убаһаларын тириитин, оҕустарын тириитин тоҥнуу билигин хаһааннылар. Мантан ыла куоракка киллэрэммит, имиттэрэммит, оҥоттороммут, мас уустарын буламмыт, кэпсэтэммит, иһиппитин-хомуоспутун тэринэммит, аны хайын бу улахан улахан да ыһыах тэрийээри тэринэ хаһдьабыт. Ону дьэ мантан ыла күммүт-дьылбыт туран биэрдэҕинэ дьэ балаҕаммытыгар үлэ-хамнас олох күөстүү оргуйуохтаах. Онон бүгүн оскуола оҕолорун бараммыт эмиэ сүбэлэстибит. Баһассын өйүүн бу күннэргэ олох тохтоло суох оскуолаҕа тиийэммит үлэ бөҕөтүн ыытыахтаахпыт, үлэни барытын үллэстиэхтээхпит. Онон дьэ эһигини өссө төгүл бу олоҥхобутун үлэлээх дьону бу олоҥхо декадатын күнэ ититии истиҥник эҕэрдэлиибин уонна анаһайым буолар Лехаҕа олоҥхону ыһыаҕын ыытар ыһыахпытыгар оҕолоргутун бэлэмнии, чочуйа уонна кэлэргэ оҥосто диэн ыҥырабыт. Болҕомтоҕут иһин баһыы буоларын. Дьэтин диэки доҕоттор, онон үлэ билигин эдэр ыччаппытыгар, оҕолорбутугар, кэнчээри кэскиллэрбитигэр тирэх эрдэхпитинэ, дьэ оччоҕуна олус суолун-ииһин булунан барыаҕа диэн. Ити чахчы биһиги ити бу хас да сыл үлэлээбит үлэбит түмүллэн, оскуолабыт уһуйааччылара, учууталлара Россия президенин граныгар бырайыак суруйаннар Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сааһынан сайын кэлиитэ бу поэматыгар олоҕуран Олоҥхо ыһыаҕа диэн ааттаан ол бырайыагы суруйан 2 миллион 500 тыһыынча 2 мэһээх 67 холкуобай ылан тураллар. Онно биһиги нэһилиэк өттүттэн үлэнэн-хамнаһынан, малынан-салынан, үбүнэн-харчынан 900-тэн тахха тыһыынчаны утары уһуохтаахпыт. Ол аата бу биир үс күннээх тэрээһиммит 3 мөлүйүөнтэн тахха сууммалаах улахан тэрээһини ыытаары ох курдук оҥостон олоробут. Күн бүгүн Бурятияттан, Алтайтан, туох Новосибирскайтан уонна хас да дойдуттан бу оҕолор кэлэллэрин иһитиннэрэн тураллар. Манна Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар айымньыларын доҕордоһууларын киинин кытта бэркэ бииргэ үлэлээн ситимнээхтик үлэлии олоробут. Тыа хаһаайыстыбатын Арктическай государственнай университетын кытта бииргэ үлэлии олоробут. Илин общественнай түмсүүнү кытта бииргэ үлэлии хамныы олоробут. Онон биһиги дьэ таатталар ох курдук оҥостоммут, бу атын дойду хаан аймах дойдуларбыт оҕолорун ыччаттарын аҕалан манна мунньан, Дьохсоҕон ытык сиригэр мунньан, кэрэ туонатыгар түмэн бу саха омугун төрүт үгэстэрин, фольклорун, итэҕэлин барытын көрдөрөр, биһирэмниир былааннаах үлэни ыытан эрэбит. Бу Афанасий Николаевич барытын кэпсээтэ. Дьонун итирдик. Махтал, Дьохсоҕоннорго. Аха.